Počitujme phralalen hem phenjalen. O muslimansko kalbi raduinela pe e aibaja taro masek Ramadan. Posebno amare kalbi i tale radosna, so Allahi Azze ve Dželle palo jekh iskušenie, ake palo duj berš, te irana amen zajedničko ko džemati te kldina e teravijatoro namazi. Akaja i tali prilika, palem te irana amen ko zajedničko sofre e iftareskere, kote ka osetina jekh jekheskoro pašibe, kote ka osetina o miris e Ramazaneskoro. Em odoleske da, phralalen, so celosno pravo e muslimane isi le adava hako te raduinel pe, ačhal leskoro delo so ka nudinel ko Allahi Azze ve Dželle. Za razlika, phralalen, o munafiko, ov ko akava masek i talo mazumi. Mazumi ačhal odoleske so nane le društvo koj lea te kerel gjunahi. Ačhal odoleske so ka dikhen e manušen sar odazivinena pe ki sežda e Allaheske Azze ve Dželle. Pa odoleske da, phralalen, nekobor lafija vo vrska jekhe temaja koja so ka phiravel o Allah, soske amen raduina amen ko Ramazani. Soske odobor radost o muslimani neguinela ko poro kalbi. Na angle, phralalen, osven so o masek Ramazani i talo masek postibaskoro. Osven o Ramazani so i talo masek Kuraneskoro, nane te grešina koga ka vakera o masek Ramazani i talo masek ačhal i bah, ačhal amari veselba, ačhal amari radost. Adava o Allahi Azze ve Dželle ko Kurani vakergja amenge vakerindo: "Kul bi fadlillahi ve bi rahmetihi fe bi zalike felyefrahun." Em vaker lenge, o Muhammed, ačhal o fadileti Allaheskere, ačhal o rahmeti Allaheskere so mukela lenge, neka raduinen pe akale bukenge. Ako na raduina amen ačhal i vrednost e Ramazaneskere so phiravela pea o šukariba, ačhal so te raduina amen. So mora da te vakera, phralalen, isi jekh aver vrsta ačhal radost koja i tali zabranimo, adaja i tali radost, phralalen, te raduine tut ko gjunahi. O Allahi Azze ve Dželle ko Kurani ka vakerel amenge: "Iz kale lehu kavmuhu la tefrah, innallahe la juhibbul ferihin." Em o narodo leskoro vakergja oleske: "Ma raduin tut, o Allahi na mangela okolen so raduinena pe." O sebepi akale kuransko ajeteskoro tano, phralalen, o Karun. Akava Karun dživdinela sine ko vakti e Musaskoro alejhi selam. Akava Karun, Allah iskušingja le barvalipaja. Pobavalo manuš i dunja na pamtinela. Alo ki adaja situacija te vakerel: me sijum neovisno taro Devel. So mangava šaj te kera. Man isi man pare. Man isi man so i sa. But džene ka phenen: pa o čorolo koj tano nek postinel. Pa ta šaj me ma te hav, ma te pijav ko akava šukaribe o Allahi so dingja man, odoleske o Allahi so phenela: Ma raduin tut, o Allahi asavki radost na mangela. O Allahi na mangela radost ko masek Ramazani te muke o dži ki daska o kastofonja muzikencar, alkoholencar, te ove zafatimo ačhal i džamija ma te ave, te ove zafatimo te oven sebepi o turska serije te povlečinen tut taro zikri Allaheskoro Azze ve Dželle, ili pak te dozvolinen subota, nedela, poslobodna hati sijam te šaj te ikljova te phira, adaja radost o Allahi na mangela. Ili zakažime isi man sredba, mora te dikha man e amalinkaja, e amalea. Ili pak avava ki džamija, phenela e dajake ka džav mi daj ki teravija, miskini daj, da džanela i čhaj ki teravija, palo dujto rekjati ka dikhen taro jekh puti našasalile. Ama adaja radost so ka kerel o Allahi nane razija. Adaja radost, adava tani samo ka čhel tut ko propast. I odoleske, phralalen, o Ramazani tano posebno radost. Soske raduina amen ko masek Ramazani? Raduina amen, phralalen, ko masek Ramazani sebepi ačhal odoleske so amen počituinaja e Allahe Azze ve Dželle em leskere pejgambere. Počituinaja e Allahe Azze ve Dželle, agjaar so opravdinaja o postojibe e Ramazaneskoro maškar amari naselba. Odoleske, phralalen, najšukar potvrdinela amenge ko vakti e pejgambereskoro alejhi selam e ashabencar nakhena taro kabrija, em o pejgamberi alejhi selam ka pučel: Džanena li kaskere akava kabrija? Phenge e pejgambereskere koj tale, soj tale, em o pejgamberi ka vakerel: Šunen, džanena li i želba kale kaburengeri soj? I želba lengeri tani ko akava momenti o Allahi te iranel lengeri duša, te šaj duj rekjatija namazi te kldinen. Po so mangela akana te vakergjovela? Ma muk i prilika, ma muk o momenti e Ramazaneskoro tu te ove ko gafleti, dur taro Allahi Azze ve Dželle. Ko vakti e pejgambereskoro alejhi selam sine duj amala. Jekh pelo šehidi, ama okova dujto amal palo jekh berš nakhja i dunjaja. Po nejse lengere amala koga dikhle len ko suno, o dujto so mulo, phuvgja ko dženeti anglal o šehidi. Nejse ka džan akaja situacija, ka keren e pejgambereske alejhi selam: Ja Resulallah, abe okova pelo šehidi, okova palo jekh berš nakhja i dunjaja, a poprvo phuvgja ko dženeti. Sar akaja buti? Togaš o pejgamberi alejhi selam ka kerel: Sebepi ačhal odoleske so paleste dživdingja em plus jekh Ramazani poveke postingja. Po adava jekh Ramazani so postingja poveke, o Allahi Azze ve Dželle kergja leske da nasipi so poprvo te phuvel ko dženet. Ake soske o muslimani mangela o masek Ramazani. Soske? Ačhal odoleske sigjarela em posigate te phuvel ko dženet. Soske mangaja o masek Ramazani? Mangaja o masek Ramazani, phralalen, sebepi deka i tano amenge šefačija. Ka sastinel pe amenge, ka khuvel amenca ko amaro kaburi. Adava dive koga i familija ka učharen amen e kale phuvjaja. Adava so mučingjan tu ko dživdipe taro mali koga ka muke sa palal. Koga o čhave ka zamerinen pe, na akava kher mange, na tuke. Na akaja soba mange, na tuke. Ama togaš so vakergja o pejgamberi alejhi selam: Es-sijamu vel-Kur'an ješfijani li sahibihima. O Kur'ani em o oruči ka ovel šefačija e sajbidonenge so družine. Manuš kova so ko masek Ramazani čitingja hatma, kergja hatma, kova so postingja Ramazani, akale manuše isi le pravo te khuven akala duj bukja lea barabar ko kaburi. Phrala musliman, raduina amen ko masek Ramazani, sebepi ačhal odoleske so Allahi Azze ve Dželle oprostinela amare gunahi. Pejgamberi alejhi selam ka vakerel: Men same Ramadanen imanen ve ihtisaben, gufire lehu ma tekaddeme min zenbihi. Koj tumendar postinela o Ramazani iskreno, ačhal o Allahi Azze ve Dželle, nadinela pe ki Allaheskoro rahmeti, imanea, te džanel o Allahi Azze ve Dželle oprostinela leskere gunahija. Ko aver hadisi o pejgamberi alejhi selam ka kerel: Es-salatu ila salah, el-džum'atu ila džum'a, ve Ramadanu ila Ramadan, kefaretun lima bejnehuma. Namazi maškaro namazi, džuma dži ki džuma, Ramazani dži ko Ramazani, sa o gunahija so kergjan pomegju lende, o Allahi Azze ve Dželle oprostinela tegere gunahija. Ponadoriga, phrala musliman, raduina amen ko masek Ramazani, ačhal odoleske so Allahi oslobodinela amen tari džehennemeskeri jag. Ako preku celo berš kergjan gunahi, kova sian nezafatimo taro Allahi, to će kad na pelo ki sedžda Allaheske taro jekh puti phenea: Mangava te irana man ko Allahi. Isi li than mange ki Allaheskoro rahmeti? Muždi isi tu taro Allahi. Dikh so vakergja o pejgamberi alejhi selam, ka vakerel: Inde kulli fitretin utekau minen nar. Em ko sekova iftari, koga bešea tere familijaja, o Allahi Azze ve Dželle oslobodinela tari džehennemeskeri jag. Raduina amen ko masek Ramazani, phralalen, sebepi ačhal odoleske so harica bukjaja but. Po adija buti, phralalen, o pejgamberi alejhi selam ka vakerel: Koj kldinela e imamea dži ko kraj, o Allahi Azze ve Dželle pišinela leske sar celo rat te kldingja rakjakoro namazi. Ačhal so odnesinela pe, phralalen? Odnesinela pe. Kariga, phralalen, treba em jekh objasnuvanje te da trujal akava hadisi so mangela te vakerel amen. Prvo, akariga arakhaja argumentacija okola so ka vakeren tumenge. I teravija bidati ko džemati. Jekh taro akava o argumenti so ka phenen taro akava hadisi. Dikh so vakergja o pejgamberi: Koj kldinela imamea? Ako sine zabranimo imamea te kldina, soske o pejgamberi vakergja koj kldinela imamea dži ko kraj? Togaš ako sine te kldine i teravija korkori, onda nane te vakerel imami. A pošto spomninela imami, akariga mangela te vakerel amenge i teravija kldinela pe ko džemat. Em adala manuša mangena nekoja fitna, ačhal lengiri nesposobnost e manušen da te durakeren taro ibadeti. So vakergja, koj kldinela imamea dži ko kraj, o Allah pišinela leske sar celo rat te kldingja o namazi. Phralalen, akariga mangava te vakerav Allaheskere emre, akava berš i teravija ka kldina ko džemati. Ama inšallah akava berš i teravija ka kldina ko ofto rekjati. Soske ofto rekjatija ka kldina, na viš? Sebepi ačhal odoleske, phralalen, so but džene ko ofto rekjati ikljona tari džamija, a na džanena da soske ikljona, i amen sijam primorime poharica te čitina. Ki aver situacija, phralalen, nekoj ka ikljon ko duj, ko štar rekjatija, odoleske amen harica poveke ka čitina, em i teravija ka kldina la ofto rekjati. Soske? So cel te doresen akava sevapi. Koj kldinela e imamea dži ko kraj, te len o sevapi sar celo rat te kldinen. Ama sa okola manuša so ka našti te izdržinen ofto rekjatija, pa ka mangen ko duj te ikljoven, ko štar, len slobodno agjaar phenava kriminalci e suneteskere. Se lenge na sine dži ko suneti, se len mrzala te kldinen e teravijakoro namaz. Ake akana ka kldina ofto rekjatija, pa te dikha amen dali čačipnaski tano amenge ofto rekjatenge, ili pak nešto aver garavela pe akari. Manga te izvestinav tumen deka i teravija počmina ko 8 te kvaš o sati, rakjate. Anglal ave 20 minuti, anglal o vakti, sekoja dive isi tumen, ka ovel tumen dersi, isto izvestinav tumen sekoja dive pali ikindjakoro namazi, ka ovel tumen dersi taro amare poterne hodžalarija. Isto agjaar izvestinav tumen sekoja dive anglal o pladne namaz 10 minutija, mukabele ka čitinel pe Kurani ki akaja džamija. Agjaar, phralalen, amen ka izrazina amari radost ko masek Ramazani. A o muslimani sigjarela te phergjol sa poveke e poveke sevapija. Phrala musliman, raduina amen ko masek Ramazani sebepi ačhal odoleske so amari dova i tani kabuli. Kas nane potreba leskere želbe te ispolningjol, slobodno ma te postinel. Slobodno ma te kldinel. Ama kas isi potreba e Allaheske, so pobaro sivi neka sikavel. Džanea, koga dža bukjake, rodena tuke sivi. Kobor poveke pišinea, sum sine ko akava kursi, si man akava, akaja diploma, si man akava veštine. E pa adala manuša koga ka dikhen to sivi, ka phenen, akale šaj te primina. E o Allahi azze ve dželle dikh so phenela tuke: ثلاثة لا ترد دعوتهم. Trine manušendar o Allahi azze ve dželle lengeri dova na iranela. Po kaskeri dova o Allahi azze ve dželle na iranela? دعوة والده لولده. I dova e dadeskeri so kerela e čhaveske. Ternea, sigjar te le sevapija, lačhar pomožin te dija ki iftarsko soba, te dobini i dova te dajakeri, te dadeskeri. Se dobingjan li ko Ramazani akaja dova, tere bukja i tane šukar e Allahe azze ve dželle. Man te ni buti te holjakere te dade, te dija ko akava masek Ramazani. Sebepi so našti te odvojine tutar tere telefonja. Po dujto kaskeri dova i kabuli. Dujto kastar o Allah prifatinela e postačeskeri. Odoleske ko akava berš ko iftari, pake ker dova, koristin akava momenti, adaja dova na iringjovela. Em trito dova kastar na iringjovela, o musafiri koga džala ko drom. Helbet, sine tut potreba ko drom te dža, robake, koristinen, keren dova. Nane potreba te oven zavisna te džan taro mule manuša te muken dinari, aman te nakhavi granici ili bizo carina. Na! Tu sian mubarek manuš. Tu sian teri dova koja tani prifatimi ko Allahi azze ve dželle. Sebepi ačhal odoleske deka sian putniko ko Allahi azze ve dželle. Phrala musliman, džan, ako ko akava masek Ramazan na kergjan buti te ove taro okola manuša so ka oprostingjove lengere gunahija, to jest i ponaodoriga ka druži tere bilačhe tabijatencar. Nane te muke o alkohol, nane te muke i sportska, nane te ave te kldine tut. Onda, musliman, to hali tano bilačheste. Džanea soske? Onda sian tu dova e Džebraileskiri alejhi selam. Džanea kole dovake kerela pe lafi? Koga o pejgamberi alejhi selam sine ki hutba, koga alo leske o Džebrail alejhi selam hem vakergja leske: Muhammed, ko ov masek Ramazani na uspinela pere gunaja te očistinel, nek ovel tur taro Allaheskoro rahmeti. A džanea koj kergja amin ki leskiri dova? O Muhammed alejhi selam. E akana tu biri. Dali ka ove aktivno tere namazencar, tere sadakencar, tere iftarencar, ili pa ka dživdine tuke dživdi pesar anglal o Ramazani. Ama džan, sian lanetimo tari strana e Allaheskeri. Sian dindo arman taro Džebrail alejhi selam. A te sian dindo be musliman be dovaja taro Džebrail, amin vakergja o Muhammed alejhi selam, so god te kere tu hajri ko to kher na dikhe. Trudin tut kobor so šaj. Našti te postine, nasvalo sian, našti, opravdana situacije. Ma muk o namazi. Ma čhiv tuke prepreka maškar tute hem o Allah, a me na postinava, so rodava te džav. Ava. Ama me na džanav, po me poviše tutar na džanava. Ava, zajedno ka sikljova. Koristin i prilika. Koristin to čekate pere ki sedžda Allaheske azze ve dželle. Raduina amen ko masek Ramazani, phralalen, sebepi so ko masek Ramazani isi tut nagrada sar hadži e pejgambere alejhi selam. So vakergja o pejgamberi alejhi selam, koj kerela umra ko masek Ramazani, isto i tano sar te kergja hadži mancar. Selami taro pejgamberi alejhi selam. Em so i najvažno, raduina amen ko masek Ramazani, sebepi so Allah počastingja amen kjaja, koja i tani povredno taro 1000 masek, i rat Lejletul Kadr. Odoleske, phralalen, ma dodžaren 27-to rat, togaš te oven aktivna, togaš te na ovel amen than kaj te kldina. Na, isi tu konkretno recepta, pejgamberi alejhi selam, roden la ko palune 10 rakja. Pazinen o paluno krugo, phralalen, ko akava maratoni, taro posledna 10 krugija. Em akala i tane sekoja rat Lejletul Kadr. Odoleske, phralalen, panda akana, keren tumenge plani. Keren tumenge plani sar te koristinen akava Ramazani, sar te približinen tumen ko Allahi azze ve dželle, sar te čitinen o Kurani. Po na džanea te čitinen, čiti pe ko prevod, čiti nekoja hadisi, čiti nekoja literatura, keran tute nijeti, o Allah, kova čal tuke kerava. Kobor so šaj darava tutar, o Allah, o Allah ka prifatinel tutar. Odoleske, phrala musliman, ko kraj samo manga te kerav tuke, ma dozvolin te našalea akava masek Ramazan. Ako našalgjan o masek Ramazani te približine tut ko Allah, koga ka približine tut ko aver periodi? O musliman, ako na putuine akana prema o Allahi, koga ka putuine prema o Allahi azze ve dželle? O musliman, nek ovel o masek Ramazani te ovel hajbe, pibe o rakja leskere tere dušakere. Sa? O šunibe Kurani, čitibe Kurani, keren tumen zijareti, keren zijareti e familija, o prijatelja, o dostja, keren tumen ko zajednička iftarija. Po na odoriga, phrala musliman, o postibe so ka postine preku o dive, adalea hraninea toro telo. Em odoleske so i najvažno, ko akava masek Ramazani keren samo iskreno sar tumare čhivja, phralalen, neka iklon. Odoleske, phralalen, akava i tano masek kote isi amen pravo te raduina amen ačhal amare sopstvena delija. Em odoleske amenge ka ačhol, phralalen, kera dova ko Allahi azze ve dželle, te omogućinel amenge te dočakera o Ramazani saste, veste, te del amenge kuveti te ova izdržljiva ko leskoro ibadeti, te lokharel amenge o Allahi azze ve dželle o oruči ko masek Ramazani, te lokharel amenge o namazija ko masek Ramazani. Kera dova ko Allahi azze ve dželle amare kalbija te phravel, te sigjara ko leskoro ibadeti. O Allahi azze ve dželle te kerel amenge nasibi ko akava masek Ramazani, em palo masek Ramazani, te dujrakel amen taro sekova bilačhibe, te mrzina o gunahija. Kera dova ko Allahi azze ve dželle ko akava mubarek masek Ramazani, kova pali ikindija više stapnina ki leskeri rat, kova so mora te priznina, phralalen, i pandemija, ko akava periodi, kova so i po na odoriga trajinela, buten taro amare phralen, phenjen, lilja len taro amare safija, nekas lilja ča leskoro nasvaliba, amare dove tale iskrena ko Allahi azze ve dželle. Inšallah, o Allah te prifatinel taro pere iskrena robija, Amen na bistra amare džematen, taro amare safija. Lenge kera dova ko Allahi Azze ve Dželle, lengere kabrija te ovel tari bavče dženeteskeri, ma te dozvolinel te ovel tari keve džehennemeskeri. Akatar poželina e familijenge so akava berš sine iskušime situacijencar so bolna ko lengere kalbija, džanindo deka masek Ramazani tano masek ačhal zajedničko iftarija, sifirija, a koga jekh manuš nane ki adava astali tuja, adava i tano bolno, adava i tane sekjavanje, lenge kera dova, Allah inšallah ko kurtulibe neka ovel lenge, Allah sabri neka del lenge inšallah, ja Rab. Kera dova ko Allahi Azze ve Dželle, hatari ačhal akava masek Ramazani, sa so postojinena nasvale manuša, o Allahi Azze ve Dželle sastipe lenge neka del, lengoro nasvalipe o Allah neka sastarel. Kera dova ko Allahi Azze ve Dželle, amare maksimen ko akava dini neka uputinel. Kera dova ko Allahi Azze ve Dželle, o Allahi amare safija ko jekh neka anel, o mrzibe amendar neka dujra kerel. O Allahi Azze ve Dželle, inšallah, amari počit te vazdel ko avera manuša, kova so mora te priznina, kova periodi sijam but ponižime. O Allahi Azze ve Dželle, inšallah, neka mukel e kuveti, em te haljova deka ko jekhibe i tano amaro kuveti. Kera dova ko Allahi Azze ve Dželle, ko akava masek Ramazani, ma te postojinel kher borčencar. O Allah, inšallah, ko akava masek Ramazani, sa o borčija taro amare khera neka cidel, o problemi amendar neka dujra kerel, ko amare khera hajrlime maksimi unukija te prastanen neka del. Amare mulenge o Allah dženetija neka del. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.